कुछ दिन पहले यहाँ पे फ्लड ने काफ़ी नुकसान किया था, तो हम लोग खालसा एड की तरफ से यहाँ पे आए हैं। Hingkhe chini Khalsa Aid, international NGO si borok. Overall world no borok ni o NGO samung khai tongo. Borok ni main center hingkhe London. Hingkhe borok chwngno o chini Tripura ni situation no khnagwi borok Lai thanngnai August tal ni sal salsi sning manching yo, sal sning thaoh ya khe ye watoi phaimo bai Tripura hathái ni bkhaoh bkhaoh haphaih rao wono brouh thoimo bai, nouhhouh toi kluhmo bai khe ye cháthai nungthai tongthai manai rao ni kautma kasa ha. Abo rao no srahha ni baoh ye tongthai zai khe yagmo wo, are khe ba relief camp wo TRPC Limited ni achouhphang bromnang youh Patal Koina Jamatia tini jora souhphai ye salporti berai ye bkha ni hamyagmo bai nangkhruh ye tongkhomo ni sapaptang kasa ye tongmo nuh yag ou. Gbangma sasaoh no dopha ni neta, dopha ni sengkrak, akhe hathái ni phaingnang hing ye kosenai rao pho asuh sal rom ye khaukchuima klái tongnai brouh rao no yakphlau ye nangkhruhmo nuh yag ya. Himba tini souhphai ye Miss PK Jamatia le sasaoh ni je maimo jora nangkhruhmo thaoh ya ye, uchih tre se baithang ni khaukchuimo no bkha kosla nang yag ye, gboing hathái Punjab ni keha team no pal saing ye nangkhruhmung ri ye tongmo salporti social media wo kasa ye tongmo nuh yag ha. Bo bini samung rao no nuh ye lugo rao bari lih ong yag ye bodei khe salai phrung ha. Bo broima no Chief Minister are khe ba tre yakmar ktor yaphaih yag nai nang kha mo. Are ong khe se chini baithang ni saohdromo bai development tre gbang ong kha mo. Are hing ye phai di chung bo Miss PK Jamatia bai Punjab hathái ni phai ye nangkhruh phainai rao ni kaumung rao no khnakhouhlai na. Bodei kautma kaham bai hamya bai akhe nuh ya no nuh yag nai, si ya no si yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV News and Entertainment YouTube channel bai. हम आपको सामान प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन आपको कोऑपरेशन आप लोगों को ही करना है, डिस्ट्रीब्यूशन आप लोगों को ही करना है। ठीक है, कोशिश करते हैं जितना जल्दी हो सकता है हम आपके लिए कुछ ना कुछ रिलीफ जितना हमारी तरफ से होगा हम करने की कोशिश करेंगे। बाकी Koita dige wngkha mo? Omo khe hor 12ta khe kwagwi. Hor 12ta? Hingkhe rok thulai se tong na ble? Thujak no ang to. Hingkhe ba. Jang phani Dalak Jamatia para, oro bisingo, Dalak bisingo no, Dalak Bari SD school, para bisingo. Oro bisingo chini jwngjal khe bahai ma bai, je watoi lama bai, chini nok lomboi bai bai kha, o nok lomboi bai mani bagwi chwng oro jwngjal nangwi oro ma tong kha. Sa jinis potro mal ya bagwi, chwng oro sorkar ni, chini PK Jamatia ni, sa thangle madam sawi, hotel rok, rasa rok, gas rok, gas rok mawi, tai tini sung chai ma tong kha. Tini jora khe tinbar phaile ha, chwngno ma sa charmani bo, ma sa charwi borok charo tong ha, ar charo kha, chini madam no hambai rwo chini kol paliya. Madam je sama bai no oro chini oro government hoite bo, bo salai no ha, jotono nangmano bo loge loge sakha nok twi ni program nok twi khlai na khe set bo kha ni, mano ang sikar khai oro bisingo ba twi program khali abo tang no pamo haba, to aro saliya khe twi, abo kom je cholai lai tang no, chini government hoite mari dal sopai tong. Haya, koda, chini Suklo, Suklo Charan Jamatia, chini sa, bo phai ha, chini madam, chini Joli Ronia, tinba phai ha, chini madam, chini oro Pathanal Jamatia bo phai ha, chini madam bani, amo khe Pathanal, chini madam ni bo oro area no. Kotorma khe phai hai khe ba, aro thulai mani ya, borok thanglai nai. Bwsa pai ya, yang waisa, yang waisa. thanng di hing, chini para ni isai misai hingnai rao bai, school wo thanng di, sorkar ni kisa bachi tachi rao mana hing thannglai rao bai. Phailai kha hor ni bising ni chwrai masa ani 6 bosor ba. Bono masa tobo oi phailai na ha. Phailai kheno oro, sitari rok gana siya kha. Oro phailai na ha, boini oro phaimani, madam thangnai sapta o phaiwi phai. Borok bo video rok phai. Khe borok mairung de tang kwrwi kisa naiwi thangnai ha. Tei chwngni tei chwngni tabongso. Bosoi bosoi rok kwrwi kha moso. Phaibai kha sa. Tama nang di, norok ni obostha wngnai, omo hai khe sa di. Video sa rok. Madam khe sakha. Ta bai khe dui bar khai kha. Hai? Khe madam. Hing khe chini nao rao watoi wagwi tui torwi, omo khe ba nao rao nong bai di, nao rao kuak bai ha baksa, baksa ba kuak liya haphani o tui longmani bagwi ni tola rao bo tui tong hala ha nogo thanglai man liya. Aske baksa khe thanng bai ha, kisa masa jaiti gusti rao oro hagwi phano tongnai tongo. Aske baksa khe ha sokmai ya kho, chwng bo khna sonoi rao khe thanngnai, chini bo nok le bai ya, twi ye haja. Aphano nok rang sok ya kho ni bagwi baksa thanngmai ya kho. Aske oro soronarthi khaima tong phai ya ha school o. Chwng first o tongo 38 family tongo, oro 41, 43 tongo, omo borok. Hingkhe tabo khe 17 poribar tong kho tabo, baksa thanngbai ha. Hingkhe sujog subida sorkar hoite kisa phaijak, hingkhe esra rok, club rok, aske tei church rok, borok bo jono kisa kisa rok rok phai, aske hoda okra bo aphuru mairung dui bosta de bisi bo kisa kwlangjak. Hingkhe besirbhag mairung bo le osubida kwrwi, chini osubida hingkhe kisa omo bo no wngwi tongo, mui yo no tani hingkhe ta khai jora rogo ba besi twi torma bai ni mui rok ma khai ya ba, mui rogo no besirbhag kosto mangwi tongo. Omo khe Roisiabari RD block, aske para khe Durnohori para, omo Dolai district. MDC chini MLA phaijak, sir Rajesh Tripura phaijak, khe madam phaijak, madam Patal Kanya waisa bo phai thangkha, ta bai khe duibar phaina ha. First ni go bo mangso 15 kg rojak, tei boiler 5 kg rogwi kwlangjak, tei alka mairung rok kisa masa kwlangjak. Aphuru le total family tong kho, 38 family tong kho aphuru. Tabo khai phaiphijak chini madam. Kok khai hai ni borok alka rok no tobojak, tei norok kaham kwrwng de mai rok mui rok chai ma tong hwnwi hai sung phai phi. Chung to o nok rok bebosta khe ong khe o hamo. Nok rok dai khe bebosta khe. Hingkhe je manwi khwnwi kisa nosto wngmani, omo nogo ni sompoti rok, sompoti borok tei ki borok ni bo Godrej rok omo kha. Hingkhe ani bo nosto wngkha, hothatsa bainai hinwi bo siya madam, onek manwi nosto wngkha. Chwng bo siya ba, dosa phaimani ba, dosa no kate maya. Sotorko khe tongphai se yok ya hingkhe kopalo kwlai khe. Phaijak sa. Phaiye se naiphaijak, borok MLA phaijak, hingkhe DM, SDM sir rok phaijak, borok chubachu rojak ta borok. Borok bai bebosta khainai hinwi sao ta sa. Purbo Raima SB school se. Chwng dui poribar tongo, tinjon, tinjon, soi jona borok. Age tongo 31 poribar family, 120 jona. Oro phaijak SDM sir rok, chwng no MLA sir rok phaijak, hingkhe party ni neta phaijak, block ni BDO sir rok phaijak, panchayat secretary phaijak, GRS phaijak sir. Patal Koina madam phaikha duibar, tini bai duibar phaikha. Bo bo chwngno nokhong ni bagwi bebosta rok khainai hinwi sao. Bo first time o phaimani hingkhe chwngno mangso 10 kg kwlangkha, boiler 5 kg kwlangkha. Tini bo phai kok kaham sapai kha tam kwlangjak mairung rok. Sir, आप लोग कहाँ से आए? क्या सर्वे करने के लिए ना क्या करने के लिए इधर पे आए थे? हम लोगों को पता चला था कुछ दिन पहले यहाँ पे फ्लड ने काफ़ी नुकसान किया था, तो हम लोग खालसा एड की तरफ से यहाँ पे आए हैं। अभी इस गांव में असेसमेंट कर रहे हैं, इस एरिया की असेसमेंट कर रहे हैं। तो बारिश की वजह से, फ्लड की वजह से कुछ घरों का नुकसान हुआ है। घरों का नुकसान होने की वजह से उसके अंदर जो सामान था, वो ख़राब हो चुका है। और इसके अलावा यहाँ पे जो गवर्नमेंट ने इनके लिए रिलीफ कैंप्स जो बनाए थे, वो भी अभी उन्होंने बंद कर दिए। दोबारा से फैमिली जो है, वो अपने टूटे हुए घरों में आ गई हैं, छोटे से खुद ने अपने शेल्टर तैयार किए हैं और उस शेल्टर में रह रहे हैं। अभी इनकी खाने की सबसे बड़ी इनके लिए जो ऑब्स्टेकल है, वो है खाने का। खाने के लिए काफ़ी दिक्कत है, रहने के लिए काफ़ी दिक्कत है। तो आज हम यहाँ पे मैडम के साथ में आए हुए हैं और जमातिया मैडम साथ में हैं और हम ये यहाँ पे आज असेस कर रहे हैं कि किस हालत में ये लोग रह रहे हैं और जितना हो सकता है हम अपनी तरफ से इनकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो इसीलिए आज इस गांव में आए हुए हैं और जगह जगह और भी अलग जगह जाकर देख रहे हैं कहाँ क्या क्या हो सकता है। सो ये देखने के बाद फिर डिसाइड करते हैं इनके लिए क्या हेल्प कर सकते हैं। खालसा add India, Patiala office है इसका, और हमारा जो जहाँ से हेड होती है वो है यूके से हेड होती है, इंटरनेशनल एनजीओ है। Thank you, sir. Ravi Kumar Jamatia. Khapar para. Omo kuakma ni wngkha, horsa salsa tong, nokni twi hagwi twi salai ya. Hwnkhe twi sarma pore kheno narwk maliya. Hwnkhe ai kheno yasku jora twi wngkha kuak paila. Hwnkhe kono mote manwi khunwi kari narwk man tonglai. Thik hai. Naiphai bai na chini MLA rok, abo rok tosi rok tung, putu rok bui tong thangmani. Borok ba tma sanai bo phutu bui thang ha, nirok kisa misa dabi manai hing ya. Tong ha, hodra kemo chwng, school o tong ha chwng kemo. Ta khe chwng ani angkora nukjak nogo tongo. Ar ni o sajak ha, oro school bo wngnai ha, hwnkhe nirok thangbai sidi, nirok ni je mani tak dipor phaimo, dipor mai chagwi thanglai sidi, hwnjagwi chwng phaijak jala. Siba phaisa phaiga, bole chini sir ni bidu de, tamo se bumung. SDM rok sa phaijak. Borok phaisa phaijak, ta dipor borok phaila, phone dokhol phaila, hwnkhe no chwngno sagwi, dipor mai chagwi nirok kupru bai sidi. Hwnkhe chwng sadi khe ma kupru bai jak. Tei mungsa rw bo rw ya kho, se saliya. Chaga nungma no bo saliya ta. Nirok ni mathai no kisa misa dabi roi rohornai, aske nirok pai kha, roi rohor kha ta. Chini oro Hodrai Khampar, o kaini kami no chwng nailai kha. Obo wngkha wngkha khe tabok ni je flood situation o nok rok bwswk khe bo bai bai kha, bwswk twma bo dukho ma kha, tei chini nok baijaknai borok rok, nukhung ni borok rok bo haino bahai wngkha, aborok no naina bagwi chini phailai. Hwnkhe tini phaimani go joto ni slai khatungjaknai kok wngkha khe chini Khalsa Aid, international NGO si borok. Overall world no borok ni o NGO samung khai tongo. Borok ni main center hwnkhe London. Hwnkhe borok chwngno o chini Tripura ni situation no khnagwi borok swnghor kha. Hwnkhe tei bises khlaiwi borok ni NGO ni Khalsa Aid ni borok ni leader Gurmeet Singh. Bo bai kaham khe chwng agini simi sinijak, bo swnghor kha bahai rwnglai tongkha hwnwi, hwnkhe chwng sakha belai kheno khairokma chwng sanglai tongkha. Kisa phai naiphai khe bahai wngno hwnkhe to naiphigra ni hwnkha, hwnkhe no borok miya phoro turon no flight bai khe borok phailaikha. Borok ta kaham khe nainai tei borok ni wngwi borok bahai khe chubama aborok naigwi borok chubana phaikha. Tabo kok khe hai se oro phai chwng nuk phaimani ulo je relief camp o tongphuru ang nai thangkha borok no. Phiya ba tini phai nuk phaikha relief camp bwswk tarik ni simi, 25 tarik ni simi relief camp ni borok release khaijak baikha. Hwnkhe tabok nai ni mani nok rok joto baijak. Phiya ba borok relief camp o tongjaknai bo kwrwi kha, chajaknai bo kwrwi kha. Yang uthok di hinlai uthok rohorlai kha, tongjaknai khe bebostha kwrwi. Hwnkhe chajaknai bo ration bo off khaijak. Hwnkhe omo rok no nugwi belai khe kha riyokma swngsa kha khama swngsa wnglai tongjak kha, tongjaknai nok kwrwi, chajaknai nok kwrwi. Buini nok nuka rogo tabok tonglai tongjago. Takhuk bukhuk ni nok rok riphrei tonglai jakha. Takhuk ni bukhuk nok le bwswk kwbang kaha tongjak ba chini borok ni. Tong, joto janja tongdro ni nogo si, hwnkhe nuka rogo thulai tongjak kha, belai khe khairokma swngsa. Aboni bagwi o borok no daiti daiti twma khaina nangnai, aborok no chwng sorkar no bo tei bo chwng kaham khlaiwi borok no sirowani. Ang bo sorkar ni kaisa partner, kintu borok ni je public ni je problem, abono chwng joto no kaham khlai observe khaiwi aboni bebostha ma khainai, tei khlai lai thai aborok no chwng tabo observe khailai tong. Hambai. Hingke madam, tma tma bo bial tong, tma bo basic nangramani aborok no borok naibaigwi, borok horo, borok ni team to, borok to abo to delegate si, borok ni team to pura NGO borok international NGO se asa kotor. Hingkhe borok salainai, oro ni borok condition nainai, borok observe khai tong tabo. Oro tma tma bo joto ni slai tabuk nangkuk tong, biyal wng tong, bahai khe borok chuba manai, abono naigwi borok tini hor ni bisingo no assessment khainai, boni pore borok nainai, sanai. Age bede. Para world borok omtwi samung khai tongo, haibo Tripura o tabo o situation o khe first ang borok no koi kha, borok phai kha. Belai khe, borok samani mote hingkhe tabuk phaisa ang si khna je borok no sakha je chini sorkar ni borok phai ni mane department borok phai ni borok no uthok sidi hong kha phu. Hingkhe borok thangnai hi borok swnglai kha phu. Hathai rok pho mungsa mungsa khai tongmani takhuk bukhuk phano kasagra dini haino roi roho kha. Ration bon khai khibi kha. Hingkhe borok ration si bon khaijak kha hingkhe bai khe chasinai. Hingkhe borok bo ma phailai jak kha hinwi sakha. Abo tini se ang khna. Jodi no tumung no 25 tarikh o kok ang khna khe, loge loge no ang CM bai aswk kok sawi mungsa mungsa khai khe, sabo oro omtwi khlaigwi jobordos khai tongkha. Je joto borok to same condition ya. Jara nok kwrwi, soi soi baijak. Borok to problem tong tongkha ble, kisa masa twi kagwi thangmani aboni alada bepar. Kintu je borok rok pura damage wngjak, full damage, borokni condition to kahil ble. Borokni bagwi to kisa bebostha khaina nangmani, khaijagwi rwjak na ration, na tongjaknai bebostha. Hingkhe aborok belai kheno pathetic. Aborokno chwng ang sorkarno bo tisanai, chini sorkarno tisanai, kintu omo rok belai khe chaya. Luku bai, omtwi hai birman jorago omtwi hai khaimani. Tei borokni oroni local MLA tongo, local MLA ni kono initiative kwrwi abo hai rokno. Tei oroni department phai saphai khe bo borokno uthok di. Are je borok tongjaknai nok kwrwi chajaknai mai kwrwi. A jorago nwng haino uthok thang di homa bai, uthok rwma bai. Abo humanity being ni samung ya. Abo inhumanity being. Aborokno ang chajak ya, aboni bagwi aborokno twi kok salainai. Hambai.